бүгін үті күнінен күнді көрәтчілер бүгін терген бері бары сөбілір блогер бұтығар Василикаға ұлжытты келді біт. Мен жөгім Василика. Привет! Үті күнінен күнді көрәтчілер. Дарабаларын. Беге бұйд үйдің құрыфтар жекіргеттірі әгітіне. Приветствуем, я кап, она был бегун терген берекел бит я наюр двит, а когда так джем тухнан касех мен бад багаравон, она джем тухнан касех меннер бу забор бун тухна, забор бун тухнан касех, халар бие буде убу путагар забор бут хохате, она бу хахалы хостым нах забор он урбуто, халар бра бу чё бай уйгу буян гордах хахалы арна меннер дах индиан он турбуто, бай чё буян турамун, бен такой да бутинг да, ага, то бен да такой да бутом, она бу забор он ура ролат тареме белера, чё бай так толкуйда не нормутра, а себя мы бывало то нормутра, и никогда ничего бывает было, а что мы путали. Чё на джейн кирен корюхайн, тиргемин корюхайн, бахалста кирен. Василика, бу олборун гэн это нага гэн алахтин кеп сэвитинг ди. А тут лах барата тимирте не нам тахтара дире, он на олхен где-то материал барче. Сюз бе он тан чекуду бол бутах лах материал бар, он тан улелере где-то агон чекатан чекудук бол бута. Та вона за то, амбасанчик чого сина лагу тро ми дігна утом на, все таки візитна карточка дома була для заборони, не гана ця краги бо я мусто ходим була, он на бо агу тро і на гасе блюдо, бо холорман на ергі бі тохто дахені тімір була де, от он на костюте дане що й бай куратне бай, на гай блюя гай дебут, он на бо хатор та то гах полон, бейм агур бут халама бо ні бітим, краток манек джевін кергет бітим, ага бо джевін краток кергет бітим, он на Бо джерен хотортател битинг. Ага, бо хурбекки лака хасил би пат, а там кюхин би дикир би питак тябрга на ябрга. Ага. Онна улар битигар тохтари мона хохате, бо брасојете, онна бутиргени кор би кор дукман неми тохта хохате, бо биеге што би бо плитка лара телгај пит, бо плитка вот она брасој во батах, бетонне симентне во батах, бо из втор сирија, ол борас пакеттар, пластик тартан, ага, олен немножко внесли в свој вклад в екологију идеју крдуха. И кистин бербиттар. Да, и кистин бербиттар, мусора га јаппуттар, и нега нам бо биеге барата, онна плитка тилахан турордуот, онна каратак айылғаны қырстаты өттен бәйбін осқызнамын дейіп құрдықта. Білеген тергенгетігер ұлақын өлі бәрі тұрарды. Қатары бұл маңына масал ұрдық, тақын. Себекке бәті болықтақ, маңнығын, күстарники, ол бар асбартық, үнеректі ақпет. Ата бу онай кирер ангар бейл бастакатен ен свеки унер бине. Олем мотивацияла нага чигара свеки вети унер бипит, бо петунья ампилне дари унер двит, арас петунья раган, анрат тугар сатн свеки бата бар, те обсенен хүшчеке свеки унер дим бейл, бен бевти салажаван, но он кихи нага астанар бит. Ата тиргенин касин нага. А то 10 соток. 10 соток, он нормально бартоватар, блин, пока улевато было тарар. Ага. Он на будет терраса, вот она имеет баратун полностью улары пыпы. Олаханна тупыта биткетти. Баратат, манна тох тахуа хата, хэ, бу. Анна рон орын бер биппит, бу, тух крестиктар рон орын бер биппит. Тох бар мостатын улары пыпы, бу материал, бу террасная доска, ДПК материал, холы бар еще еден, тох таден краска лытур баккын, хайытур баккын, барата растып бар. Он на еще и байдик дорого богата костер, бегал любил курдок. Манна каратан говорит мебель, а ты лан дурор был пуд. Эбелер бить инкель лехтер да манна чай. Эбелер на любил да курдок, еще и бай. Ага, че джега кирек кей, балста. Че он на бу джебтин тохтан кесих маран бу. Обычная металлическая антур буда хэ. Ай, барстай. Он на бу аммар, еще и бай сахалы эберек курдок. Ой, тахтан. Бу манна еще и бай сахалы эберек курдок. Ид бетим идея да. Ага. И сеттин краска лавутам. Маған қырасқанда, но оны маның елін көрсіп. Бұл маң неме қырасқалар бұл? Барытын, аға, тұмын. Әші өттек көрсетерді. Вот. Онына маңына бұл прихожайым. Прихожай бар харазы бұл ұлақан шкаф ұр бұл бұл хақаста бұл бұл барыта закрытай болын ден. Онына маңына қырдық жем әнежі хақалы тыңнақ болын ден. Бұл көбердір бітен барыта Джейбер, альбах-альбах себекки бағатын хөбілігін, холыбыра қаннара тыңна хөбеккейлер, қаннара искусственны хөбеккейлер, маңнық орхидеялар, ең бардан хақастаны мұқтарын. Тыңнақ күрдікті бұл орхидея. Джейб байы көстер. Вот, он на буманна тахалора бамкет. Бас такі атылы харкетігер, бұл джей көріңі олағатын өтеде. Олағатын өтеде. Қавыз қараңа.
Мас. Да, обычный мас. А ну, мы накидахна таз, чего кирвикурдокте. Ага. Тому баратын гипсокартону, нын обшивка лау пыт, баратын шпаклевка лау пыт, баратын краска лау пыт. Тогда берем на манны кулары, да, чего? А то бирхал курдук ремонтным пыт, а он там был, кырыгы курдук бучай бай кирпичный стена, вот тур будем дебо. Ай, пыт. Кырыг кайнера, вот 9 портрета, он был кирпичный стена. Мен эти тох пар бы та шпаклевка, дуру от банду. Олан, он был омар бы пыт. Манны кчой бай акцентная стена, вот будет, ха? Антон мен бу апрельге эң курдук Япония жүрдүм де. Япония Кореяна сакуранын хасы билен анда кырдык майгыны хагас бек келер мандык. Отурлар бутум на памяти кырдык, но там искусственный институт болар. Вот, чагына кырдык манна сону жүр бутын кадыры кайын. Бу амбасан манна ЛЖТ коллекторына сону жүргө келелер. Илихун. Бу илихун аллар, ага, алар бу эми баратын ремонтна упут до токор бүкүп болу. Антон был после букурдук, барда бибем такой давдым, барда бими делерым. Ага, он на бухалора чепчики гынага магынаттан манык лайфхак да мебель атылган турураган. Үдүгер столешница лыгын, он на вот тебе нахачуй тох мебель для ванны. Бухалора манык хэп на заказ бехон тынчен дилеры да. Антон мен магынтан 15 эры тынча албудым. Үдүгер столешница урбудым, мен неган бу чепчики гына курдук болбуды хэ. Ата бу эстиэнэ ты көрүнгүтүй, бу маз жега манык. Эстиэнэ оңырғы қайып тебетті, бұл алуқ тоқ күрдікте. Ага, керама гранитин күрдікте. Оны тоқ, бұл обычный тоқ бар бұтта, кухня маңық фартуқтары горизонтальны. Ол оны маңық вертикальна тұрыр бұтым, еккене. Сығаран көйсі бүт, на жидкие гвозди. Оны бұл маңық, бұл ровно бұл күрдік столешнице жүйіндәк. Он на манык акцентный стена курдуган орбупт. Бен барта идея. Он на готовый манык тох душевой кабинка лантуруран көз. Чаган айджаға хамышы вариант. Анды кәветті. Чо ута бели ыспа. Ага, да, да. Он на бойт түгірейін ыскап, кистяйып тұқайып, чо сайны чо бая раз идея бағыта. Чо он на бұх кухняны көдірді. Ага. Чо давайте кухняны көрек қайын бағыз. А так бие сырды кухня де. Махтал. Бие дебитер амбасы гыр мон кухня бу гыр бол бута алах. А халар бие күн кидах биттен ханга жыл бутын хотя бы кухня бу ремонтын керек хаден мон хаглап бут. Бу мебели мен барта тох. Атылас бутын. Бу барта ска мебелдерин он үчө бай дуктура. Он на халар мандык мебель бу хана тенчек чеке бай үчө бай. Столешницаларым, тохтарым барта бемеме такуддан. Вот, он нам анык чебай остров алып тарбу. Дизайнер эккенде. Сам себе дизайнер ди. Атайла. Атайте тох Pinterest көрөбүн, YouTube көрөбүн. Вот он. Он на бардын көрөбүн дип көрдү. Нахана акрагы байды. Эсе беги кухняттан беги мана на чуй терраса такка бетти. А, давай бу мана чуй бай анна пут терраса бара, балсы. Кирен көрөңөрө. Бо мен бую мантыга бутун бардын оңоп турду бут. Вот. Ток бар моста бутын. Эми бу стенелерди. Ага. Бир сыл эгер эн бачча улахын үлене кергенген күттөңөрдүм да. Эсе үлегат бүтөлүк деп атты. Ага, бүтөлүк. Бу хас кен хажып бар манна токта хога тез итергенге. Көрүнгүтү билген бу плиткалар телге жеп. О, үлеттер. Бидин бутум хая бутум олонну чөй бай зона костровая остоктах бут. Олдеки бассейн мутын зона отдыха урухтах пыт, ол чеба качелерин убупыт, детский площадка бутын будеки тур урухтах пыт. Чо, блин, барта юлева ота идет, барта строительный мусор ему он тұрыр, че потом аны эссы кыргывы болы, аны бары сетергендер эссы келектары дейінден. Мәселеке, аны эссы кыргылға терген бери эйеха эссы келері болы. Атан, ха. Ача манна мас пөте үйінін тұрыр болы, эссы оғыр оттан ағанда. Да, эссы манның әйіл бол деке оғыр от олыр доқтақ біттен болы. Кергенім марков, хевекулі, оғыр су, помидорын әбізетіне нады дейін. Сирен әбілі өтті. Ага, олығын онна примерно местен уже ур бұп бұт. Кір бұл басырыға сақалы тыңнақ дейін? А, бұл, аға, он олып бұл заказта бұтым барта хақылы арнаменнердақ. Вот он остулум лопастором көбөрдүрөй мен барта хакалы арна мен дактыр эмне гана на астынабым бен вот картык маны хакалы ну хака ыла олор ден деп көрдүк ха мына же бу диван тигер мен на чөдү ке хей ке хай аха кергенген оголор күн кытта олорун а бу мебель из ротан гал бу пыт он маны ше байдык тох көбөр телге та хакадыр уютна байкана бит ол хин холбра хебе аптрасалыгы тер мен маны көбөр де телге маны ке бай зона отдыха курдук болан калып
Вот, он начал тебе потом куда-то нырять, бах себе кимнер битим, а раз фиалкала, ромашкала, ол даже мята бар, лабели бар. И ты мята на налагнен коктейлем исполнен. Да. Он на ол деке тох бар, чей бай фиалка им бала табар. А, дедевики арабе. Он на чей бай кутай сарите, астыпай гирлянда лрума работа без на солнечных батареях. Мяня лан иленьки бихан. Бу батарея. Ага, бай гиттан убутин на чуге тохтарым им бала дебо. Сютинник тарым, корингутио. Чун келеха джарын эйне. Манна просто от көз бағата, анырыг шойдык чун тұгар, свое такое очарование болыр. Аллах, Аллах, Аллах. Эмей күнттен зарядылан чуннеры умаян келем бар. Да, чуннеры харанғада думаяр, наға чугай. Вот. Че, жаға дашы керен, көрен еқейін, да? Оғыларғың қанны күннің? Папаларың күтті күледі үттім, манна мәйдә бәрінден кенді. Қаса олақ қойын? Вот, барота олаттар боламдар. Тамамылары көмілгілдер. Вот, каракалан. А, манна каратык кухня бар тұқтен тех барын. Бұ манны күші бай зеркальный панно тұрор бұппыт. Бұ әме бәйім задумка, әбілен тұрор бұтум. Улатынныр әрді манны? Да, пространствыны кәнгетін берер, онна наға келгетер әбіт. Онна даже по феншу дейті қай шөй бай, ну, кухняға манны зеркала тұрдағына әті хороший знак тет. Люстр Амбастан, самая первая покупка булюстры это ремонт. Идея это варта булюстры тонала. То я хаманна кемис тохта хотя вот табро меня лахата ди. Олхен кемис тенал там, мана джевитер варта ванек местами кемис тохкудук ильбипит. Акцент, акцент, ага, там. Чего надо? Тогда джин. Примерно 300 квадратов джевит. Олдики встроенный гараж под пар на две машины. Он на бу Улахан кең заллах пыт. Мені, мен амбастан үші кылгатары кімітім. Бір әттін гостевая комната, оны кіркеген зал кінары кімітім. Оны кергенім оқ. Пока давай бір Улахан кең залың ұроққа дейбіді. Қалы бірақ олар сүйрелері гар, қайылыры гар. Үйс ол оғы жаманны сүйрін көтін және бір күнлер болуқты. Бір күналылар, аха. Ана, кәлбі көтер қамынны менден, да. Дәрі, бұл мәні... Да, бұл мен түгім. Секрет тақпын, мәнна еші байдық за шторами ұскап кесте атырауын, стеллажи бұғыр бітхәп. Онна қалуыры мәнна ұлансабай стақпына тоқты көсті бәк, онна мәнна. Онна ол деке кондиционер бұны мен мәнна жа кесте атырауын, чөй бай лайфға кәмеге. Вот, онна тек картиналарын ғашы білуін, енегінан әлбақ-тәлбақ картинар ағын бәғажын ұлан тұрорын дейбік күрдік. Наа, чё эти? Лох керен и керех сир Василика. Тем лигим беги реклама барых пыт. Антон и кисы тяскин. Керех пыт. Хорошо. Мой хас так ты. Василика, бұл үйті келбіт көрәчілерден. Наа, чүгей сұрдық жебіт дебіттер. Ремонғы төға қаршы барды дебіт. Ага, а то ремонт примерно 2 миллион кудук вобутовола с материалами, с работой, индивиду кудук. Бу джекенер. Ага, джеге. Он там где-то хатал отдельно дивиду кудук олар ба, но эсэ билелик бит пока үлі ханга баранырыр, олын на потом костюа. Он айти раковины түгі чугай дивиддер, уйген столешницаға ғылдар дуде. Ага, а то манык ағаяқ уғылының ден специально улхан хаус раковины ол бұппы, онын холары бар стой бол баккары манык кырдык. Под золотой нобут, чтобы акцентность стена была. Он был, и все это телевизор отныгар камин дует. Ага, и ты просто когда я сказал, вот гар, улахан телевизор отныгар, улахан камин нахпыт, и ты нахачу электрокамин, бе это уотун ларатар хайир, все обогреватели им гуду бол. Нахачу. Бе и кисы ты аскатастывает, а Василика жетегар, эльбех оголох и я, Әлбәқ қостақ дейді. Әлбәқ қостақ, жәрі көріп. Дәбі жәрі тағы бігі бұпы болы ден, әлбәқ қостақ дейін әбілі әбідім. Қалары мен үйсі олаттарым бары бәлі өтіспа қайтындам дейін. Әй, бұл бігі лесінсі бұл. Мамна қысайты көріңірі, лесінсі әйтші бәй тұқ фальш оқын оқырдық, типа зеркальный панной біппет, онна бұл үші бәл лампышқы бұдан елінгі өсіп кеткен. Аға, бұ оғылар қостырғар мен хамы хөбілерім ден әп әті бұ құрыңғыды, бұ мен білер ұрғыджыт күспінің ұрбытым. Онына істенелерден обойдур қайырынығыр разы бұманына кәлін баратын художник ұрғыда бұта. Оны бұмандық нағачы ұрысты мерін ұрбыт, ол құрдық бұ оғылар бұтты әу ұлап бұттыр ғай ауыттыр бартын беледен әуіт. Нәйтші өйді бұ Ага, он на будет тугар, мне урхуй да вот тара, художница кыз,
Каля-каля, мне не хотели картинка кодировать, но YouTube ровно, на хочу дугуруйдан, детская зона урандиев кодировать. Он на будущий день холор-холор-улад тахтар, на хоть дах пар можно перекрасить по бату. Ты говорю, урхуйдавите? Где-то бир неделя кодук. Бир неделя кодук. Кас косай варда, чё? Кас косай, олор хостерунай, буманник, урхуйдавупут, хаявупут. Чё он на бейме, мне он уманан урхуйдачим, он на детской хостерген картинка и любит хаявупут. Так, а, бо, чё ба, ол художница урхуйдавут, уолаттарым, портреттара, юсу уолаттарым. Вот, он на буддеке, эмме, чё ба, урхуйдапупут, букараки уолым хохаболар, буманна бихе, Агабот баянист виртуоз Виктор Винокуров да баян отличной культуры. Олкине тема тагар эбелер бит имбар музыканты, неге нам бу звери музыканты девик кудуга, бу че бай барта ноталар музыкальный на луне, тугар он нюа хеджалар хэ. Итамын да бир. Бири дяхка. Оғыларым кыралар ди. Кракидда. Эстені неге нұрғыдулар ди? Оруйдачылар. Оны сразу вот они яғы. Таниттен меламиновый губкала қама жынтықты тұтып отамын. Барды вот они яғы. Ата мәқпәппі қаяба, қаяба жынтығын, он юлар бұл. Тава дедіқын әстенелерің ең ұпыр астыр ди. Ата ғот они яғы. Хәуіләп әппін ол ең барды, оны қому яғы тағы. Оны үші еден ұскаптары мен барда зікірт Бу бігі улахан ол бұд қоға, кені ойын төт хастақ, бұ көрігі күрді компьютер бағыт әйінді. Ол кені маңыға білер бұл геймерскей туақтыра, тематикалыра. Бәйді тал бұта рүйдірін. Тебіліңе олар бірі компьютер қолар олар бірі. Бұл маңы мен художница бұд кәлен рүйдан бар бұта. Кәмәлі әрі дәті әтші әттерген өлі? Хамай кәмәлі әтші өткені бар. Кені бар. Улахан ол бұд, аха. Бұл маңық жөй бай семейіне, маңық ең картиналы ақпы дейін тірегіне бай, маңтық әбіт өне ол бұд қоғығыр ұғыран тұр бұд. Маңық қас. Везде картины, везде вот это вот свети, олоб да хатан. Когда интерьер на киргетарбит, так что я одна мимо на раз киргетяхатнет. Я бы мне кисе теска лох кири баратурелит. Антон был беги спальни вот, вот киренко лохотнет, вот его. Бем, мне улхан хо спальни, но их мы барбуду, мне гнан кей где-то 25 квадрат. Бу джиагит нигер эхиге қас қостық жағылар бүкті? Икі қостық. Где-то 60 квадратов құдық олар бұл бұл. Бара мүнністан күбілін, онтан бұл ұлыған жаға жақы өйіқтеден бұл бұл. Вот барды манны әмея бәйім әбілен оңыр бұтым. Вот орын, бұл акцентны стена әмей орын, тумбалар, барды маннық ковер, ол декі комоталам еңдейбі құдық. Натяжной потолоктар енел бүтпейді. Манны барда әргілей бұл Маса это эргербит, а олеген бартаман. Бир иты кирбит, ха? Ити зеркало под ноги, мне хонгар бутарай кухня ади. Ага, ити стекло, я каты ден нерга мутар бутам, кен нерга халора эгеги панно закаста хатунеп. Вот. Бу шторан маннек пультуна нигин сабылдар ите, да? Хох. Былыр глы, манек тык-тык эйн. Бу барта шторалырым барта, элит шторалары, инчо бай материал бата. Дема сирика кинелері, сериалары наа, хабилю керен, девата, элген хоскор. Улахан да улахан телевизор да. Улахан да улахан телевизор да. А то в основном она папа вот көрері. Оларын әрі тоқтары көрер. Баян концерттары, музыкальные концерты, симфонические концерты көрер. Так что UFC ең дәжі көрер. Еркебет. Игры дүгін ең көрбіп петен дейінді. Ере, бұл, олы. А, бұл маңық мен мүштам әті бұл гардеробны хостақ пұт. Гардеробны хостпұтығар бұғырдық закрытый шкафы бұп пұт. Бір әтті мен әттім, бір әтті кергенім әтті, бір біт опсай. Там пастельное белье, пледы, ол бұл адиялы, подушки. Наға чөй әді бұл гардеробны әкі білі хабылдың тұрар сқаптар. Қол орын мен маңық наға хөбілі әбәппін әп маңық Қолыра распродажа бағыда дейм, ғанның мағығың распродажа бола зұрбұтынан дейбі күрдің ұлбұтым, әнеғанан экономия еді. Вот, онын маңын мен шторыл алып бұд, бұл мен мүштәмі мен гримерні еді. Аспалды. Гримерні столик. Әмен маңын оттары ұмайар. Да, оттары ең бағыты потом ұмайар, қайыр, оныр көл бағыт секта. Тарақтыр, кремнер ол бұл арас дейбі Бұл мәне стенелерген маңық молдинларынан кергеп кеткенде? Аха, бұл маңық специальны карты. Бәм, өтін наға өлігін молдинлары, олген өзде қас көрбенел бар молдинна бағалысы, елің дейді, елбіпі. Вот, тәуінна бұл беге топыт. Аха, ваны қосы ақпыт екесе тәске, оны мен амбастан наға, өтін маңық екесе тәске тұғы ваны қосы өпшен адыны, енді ө Нағанырық тұғалақ әбіттен білі біт, қолы бұра
Олар бұдың бігіманына ванналы бұд, ваннылан баран, разу қостырғар баран, ғытығыра бітте бұды. Басты кәт әстіні кесет әскен үйрі әджі бап бұд, нағаныр күші өйуді обынай, олың қалары екім, үйкет әсті әджелі әгеме маннык санузел, но втором этажеден қаян кебіген, олар олар жоңы нағаны адылақ. Бұл ме керама гранит күрдік, та? Аға, бұл барыда керама гранит. Алтон далтоннақ, бұл сүй сүрбе далтоннақ, ендебі күрдік бартауының плиталы. Оны бұл ме лайфхак, әтечепчеке ғынаға мебел атылған баран үрдігер. Столешні салась в тему, вона вона камічечки гнавола дівку, так що без стиралка в тому був. Це тебе натяжної йде. Натяжної потолок, ага, отор був під. Чо вона головне, мене улахан гіркелелер, оча вона мені красота вона. Та мені вона Василіка Чітікер був Олустін, бо готоруке мінен оранжерея волар місті бахматка. Бо косхет був барда 10 окам була. 10 тіннюк. Ага, тула 1 тіннюк, ану бігі барда штора на галан трогат. Ану був где-то бігон квадратах курду поміщення. А әдді манна, атон хвеккілер ентур бутарата бу. Әдді бу олар бутылар, он там бу бігі калям мит манна тох каратак міні-спортивная комната, да, настольный теннис илан трогар бу пут. Бу беговой дорожка, и ебту ласу тану трогар бу пут. Она бу бір стінам повністю під домашній кінотеатр. Олорен Ремит кінотеатр дахпут, він проєктор донан, бір стіна повністю кінеку робить. Он тука повністю під цей орбутом. Онна плюс, ну, манна як ігровая кімната, олорбут, онна нюлар, кюрелер, котелер. А так, мен оранжерея гімбірің остом дігнив. Мігана бар хеб, Василіка. Анагыскалген оғроту нағынігім баратым бен олордарым болу, дебетті. Бачергах түннікте, отта, кіс. Да, фиталампа бәді атылағым бара манна. Мама оғырудың зоната, енден болба да. Ачаңын манан жа, спортынан жарыптан болады. Оты тоқтан кергенім 30 килер бұд әтті. Бұл болады бұра маннық спорттан. Оны мен кенені мотивацияны немен ғырыметі деміштәді бұндан. Пака ағада болып дейінгенді. Баға наңты олу дейінгенді. Оны тұқ бұланнақыты бұ жиғатыгер. Ага, то білігін бұ ғинағы ремонт ғин, оны мана местами, ну, там двери докрасит, потолки докрасит, не деу күдік манна. Онна, чо нам бітер, а вас онның хамы үлевіт білігін тахаджа. Тахаджа, тергенге де. Де онна шо бір үйті кірбіте. Дарова наға чугай же. Мақтал. Веранда мостатын тугынан бұры бүкітой, қанны краскандан краскалабытой ұстуларын деп. Ага, а тоа беше тоа. Устулар гатен, устулар гатен. А, ете устулар бод уже маган белер унех, а тоа, а тоа, а многу тоа стапите, уже беле махалу. Хакаска. Хакаска, онгор буттера, а тоа моста бод ете терасна доска ден, ДПК ден материал, ало тама сполбата, тоа мене пластику дук материал специјално бего ми. Тохта болбат. Тохта болбат материала. Ја вон накрајачилер на га дјавен се биле виттер. Е, махтал, махтал, на га чигеј, катак пријатно, спасибо огромное. Чо вони мене беретин олох сюбекі, кінам берем сатурики мінен Василіка. Оворочу тати на ларовіку. А тон тірген карачілерге де мі махтана вонан вокалар гулахан магиба, манна кальбікі тігар, олдітав кітігар. Та бреме від ая хоус болан манна олох костарунан хюрекаляті від, та кодіра хатати від. Холоро баста кітайхе бо баккаре кісі тайхе мі, холоро аль бахкі хітора ідеї бар курюхтаре, інді мініті кодіра хатати. То вона білін та хаджа мі вілевіата. Болар, хадир, бар әхілі мен әсі шөй байдык кергенлер үсігәлі әджіқтір ендейінді. Өсі бір үйті кейді. Василика, наға үші өдік көпсер. Ванны қостары үкі сітәске бара ғовы әбіт. Гардеробнайға готова эскаптар әті дойды. Аха, әті готова эскаптар. Бехон бірхенский канал бұта күс әйінді. Да, Василика скидкаларын ағасын. Распродажылары кетән көріп чәтіп ендейінді. Наға чүгәйді. Көрәчілер наға дейін сүбіләтілі. Картина бе хото болу дияны бұнда. Атын ға бұ бөт түбінің картина еліқтақ бейін. Манны са картыскалары үйірін болу, да? Картыска семейіне енілем, аға. Атақ баста кетәске картиналары мен барды. Онын алыра түйен көрі өтті. Айлықа ебіт түбін. Тәрі? Тәрінің түйәрің әрі. Бұ білесін сауыт күрті күрті. Бұ білесін сауының бардың бәрін крас қылауды. Вот, бұл манна ұбайым біліқті әбіт картиналарын елбітейін. Бұл манна мен манна ке искусственный хевек келбітейін. Мен чөбайды күстері біт. Искусственный хевек келері. Бұл. Біреме мен наға хоқ бөді бардың көрі қайыр олығын сен наға көмілі әлдір. Вот бұл маңның бәйім барды ұрғыда бұтым. Вот деревья, ол Ван Гог ұрғыйын ұрғыда бұтым. Бұл советская рояль қал бұта. Дірі көрдірі рі аңнығын да атам. Қыраты көрдігі көрдігі да. Музыкант кергенне Василика. Керген бері передачаға дейінді. Ой,
Василика, улахан вақта деген көрдір бүккер, тергенген көрдір бүккер. Оны мен бағанам хап, анығызғы ұлға терген бері келен. Үсі үші бадық барытын тергенген көрдірі. Барта мас болу, себекке үйіні, оғыру таға болу. Олақ атын әйге болу де. Нағаче болу да, ға? Та оны, көрәтшілерге бір көтір ұлахан ұлахан мақтал, жолақ болуын. Ага, тоқ бар баға хана ағат барда толын істен. Вот, онын маны күдігі чөй передачылары көрінеген. Сайдын. Вот, хайдын, үйінің. Да. Барда кәрі олы деп күдік, да, онын мақтал бұдың тірет дәбет, бұл семья біна куралық. Вот. Нәчігі. Ага, нәчігі. Астықпай.